El 14 de abril del año 2021, hace 2 años, surgió una fuga de gas de uno de los pozos que se encuentran en Soto La Marina, en Tamaulipas. Don Adolfo Treviño, el dueño del terreno, denunció desde entonces el problema y hasta el día de hoy, que estamos grabando este video, 14 de abril del año 2023, nadie ha hecho nada. El día de ayer, día 13, Pemex emitió un comunicado sin firmar en donde no se hace responsable de nada, con la excusa de que un grupo de personas impidió el paso de su personal al terreno donde se encuentra el pozo. Se deslindó sin más de cualquier problema.